بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, гӀидун мубаракун каримун, тӀаде щвараб баракат бугеб гӀид. Баракат бугеблъун букӀайги киназдаго баркула. Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб хирияб моцӀалъ гьабураб лъикӀабщинаб гӀамал Аллагьас къабулалъун батайги. Нилъехъаго кигӀан нукъсанлъи, загӀиплъи ккананиги гьабулеб гӀамал-гӀибадаталъулъ, кӀалкквеялъулъ батананиги, таравихӀазулъ батананиги, Аллагьас жиндиего рахъалъан камилалъунги хъвайги. Камилго гьаб Рамазан моцӀ тӀобитӀаразул баракат камун нилъги тогеги Аллагьас. Хириял диналъул вацал, дов салафу салихӀун радияллагьу гӀангьум, нилъер умматалъул чирахъал, нилъее жал мисаллъун ругел асхӀабзабиги гьезда хадуса рукӀарал табигӀиналги табигӀу табигӀиналги, гьез Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала жеги тӀолабго анлъго моцӀалъ гьарулеб букӀун буго Аллагьасда: «Я Аллагь, БетӀергьан, нижер Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал къабул гьабе», – абун. Цоги-цогидал моцӀазулъ гъодин гӀибадат гьабунаниги гъоз гъоб гьарилеб букӀинчӀеб щиб хӀикматдай гъоб хӀалалъ анлъго моцӀалъ гьаризе Аллагьасда гьабураб гӀамал къабул гьабе абун. Щайгурого, хириял диналъул вацал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисазухъ гӀенеккараб мехалъ, гьаб Рамазан моцӀ буго, гьанже букӀана абизе ккелаха, жиндилъ суннатаб гӀамалалъул кири фарз хъвалеб, фаризаяб гӀамалалъул кири 70 нухалъ цӀикӀкӀизабулеб, тӀоцебесеб Рамазан моцӀалъул сордо бачӀарабго жужахӀалъул каваби къалеб, элги рагьуларел тӀолабго Рамазан моцӀалъ, алжаналъул кавабиги рагьулел, гьелги къаларел тӀолабго камилаб моцӀалъ. ЖужахӀалъул каваби къай щай, щайгурелъул нилъедасан Рамазан моцӀалъ шайтӀан нахъе гьукъун букӀана. ШайтӀаналъе нилъ къосизаризе рес букӀинчӀо. Нагагьса нилъехъа ккун батанани, гьеб Рамазан моцӀалъ Аллагь разилъулареблъун бугеб гӀамал, гьеб шайтӀаналъул гӀамал гуро. Гьеб буго нилъер нафсалъул гӀамал. Гьединго гьеб Рамазан моцӀ букӀана жиндилъ бугеб Лайлатул Къадри абураб, 1000 моцӀалдасан жеги кӀудияб хирияб сордо. Гьеб сордо дуда бихьаниги, бихьичӀонаниги, просто гьадинго гӀибадат гьабулаго дуе гьеб сордо ун батанани, гьеб сордоялъ мун гӀибадат гьабулев вукӀун ватанани, хӀадурун вукӀа къиямасеб къоялъ 1000 моцӀалъул кири босизе Аллагьасухъа. Гьединго гьеб сордо, гьеб Рамазан моцӀ букӀана, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ, гьунар кьураб моцӀлъун. Гьеле гьеб букӀина букӀиналъ буго гъол салафу салихӀуназ радияллагьу гӀангьум гьарулеб букӀараб анлъго моцӀалъ: «Я Аллагь, БетӀергьан, нижер Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал къабул гьабейила», – абун. Доб къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъи букӀунха дозулъ. Гьединаб хӀинкъи нилъелъги букӀине ккола. Гьединаб рахӀат хвеялъ нилъееги рахӀат хвезабизе ккола. Цоги-цогидал моцӀазул бицинчӀонаниги, Рамазан моцӀалъниги гьабураб гӀамал Аллагьас къабул гьабун батичӀонани, гьеб гьечӀищ чиясул талихӀ къей? Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъ, Рамазан моцӀги жиндие щун ва гьеб моцӀ жиндие рагӀалдеги щварав, мунагьги чуричӀого гьениса къватӀивеги вачӀарав, гьев чи кӀалагъоркье ккагейила абун. Гьединаб дугӀа гьабулеб буго Жибрилас, гьеб дугӀаялъе аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аминин абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъецаги гьаризе ккола гьебго къагӀидаялъ. Нилъееги букӀине ккола рахӀат хвей, къабул гьабичӀого танадай Аллагьас гьаб гьабураб гӀамалила абун. Гьединаб рахӀат хвей, къабул гьабичӀого теялда хӀинкъи бугезул чагӀазул лъидал гъоб къабулги гьабулеб. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يتقبل الله من المتقين». Аллагьас гьеб къабул гьабулебго гьабураб гӀамал, бокьани Рамазаналъул букӀа, бокьани хӀаж гьаби букӀа, цогидаб лъикӀаб гӀамал щиб батананиги, Аллагьас гьеб къабул гьабулебго, къабул гьабичӀого теладай абун рахӀат хвеялда ругел чагӀазулеб къабул гьабулеб. Гурого, дица киналго кӀалалги ккуна, дица цониги таравихӀги гьоркьоб биччачӀо, дица гьабги гьабуна, дица добги гьабуна, гьанже къабул гьаби гьабунгутӀи Аллагьасул ишин абун вугев чи, гьев чи ккола Аллагьасдехун адаб тарав чи. Щайгурелъул, нилъеда церехун рукӀарал долго салафус-салихӀуназ лъураб нух буго, кин гьезул хӀинкъи букӀараб, кин гьезул къабул гьабилардай абураб хьул букӀараб. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жиндир лъималазул цоясда абулеб буго: «Я бунайя, ле дир вас, хафиллагьа хавфан, мун хӀинкъа Аллагьасукьа гьеб хӀинкъиялдалъун, тара аннагьу лав атайтагьу бихӀасанати агьлил арди лам ятакъаббалгьа минка». Дуца гьаб ракьалда бугебщинав чияс, бугебщинаб гӀаламалъ лъикӀаб гӀамал гьабулеб гӀамал, гьеб цохӀого цо дуцаги гьабун, гьеб кинабго гӀаламалъ гьабулеб гӀамал дуца гьабун, гьеб мехалъги Аллагьас къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъи букӀа дулъ. Нилъ гӀадин гурого, цинги дица гьабги гьабуна, дица добги гьабуна, дица тӀолго Рамазан кӀалги ккуна, дун какдаги вукӀана, гьанже сират бахъараб гӀадин. Гьединаб букӀинчӀо дозул бичӀчӀи. Гьединго гьес абулеб буго васасда: «Я дир вас, мун дур хьул лъе Аллагьасде. Гьаб ракьалда бугевщинав инсанас, ракьалда бугебщинаб гӀаламалъ гьабулебщинаб мунагь цохӀо дуцаги гьабун, гьанжеги Аллагьас тӀасалъугьун телародай, Аллагь гурхӀилародай абураб хьулги букӀа дур Аллагьасдейила», абун. Гъоле гъодинаб хӀинкъи хьулалда гьоркьор рукӀине ккола нилъ гьабураб гӀамалалъулъ. Къабул гьабилародай абураб хьулги, къабул гьабичӀого теладай абураб хӀинкъиги. Щайгурелъул Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ана гӀинда занни гӀабди би, фальязунна би ма шаа». Дун дир лагъасда ракӀалда кковухъе вуго. Къабул гьабулев, тӀасалъугьунев абураб пикруялда лагъ вугонани, хасго ахирисеб жиндир гӀумрудул лахӀзатазулъ, гьединав ватила гьесда Аллагь къиямасеб къоялъ. Гьединлъидал ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абурал рагӀаби руго, гӀажаибал рагӀаби, хӀикматал рагӀаби. Жив аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиабилев халифаги вукӀун вугеб хӀалалъ, жив амирул муъминин абун жиндие бусурбабаз цӀарги кьурав вукӀун вугеб хӀалалъ, Абу Бакар вукӀана халифа. Гьедин бицун буго, бачӀун буго гьев нилъехъе машгьурлъун эсул цӀар. Абу Бакар асхӀабасда амирул муъминин абичӀо. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гьесда цӀар лъуна амирул муъминин, гьедигӀанги жив ритӀухъав, гьедигӀанги жинца диналъулъ гьабураб кутакаб хӀалтӀиялъ. Гьединавлъун вугонанигицин, гьес абурал гӀажаибал рагӀаби руго жакъад. Нилъеда, нилъ гӀадинал чагӀазда рагӀараб бицараб мехалъ черхалда сири базабулел. Гьес ан буго: «Лав нудия лиядхулин нара куллу наси илла ражулан вахида, ла ражавту ан акуна ана залика ражул». Къиямасеб къоялъ ахӀи банани, кинавниги чи жужахӀалъуве лъугьа, цо чи хутӀизегӀан абун, дир Аллагьасда хьул лъола. Дир Аллагьасдасан хьул къотӀуларо. Гьеб киналго чагӀи жужахӀалъур ритӀараб мехалъ, витӀичӀого тарав чи жив гьечӀодайила абун. Хадубги абулеб буго гьес, къиямасеб къоялъ ахӀи бачӀани Аллагьасул рахъалъан, кинавниги чи лъугьа алжаналъуве, цо чи хутӀизегӀан абун, ла ражавту ан акуна ана залика ражул, дир хьул лъола Аллагьасда, кинавго чи жужахӀалъувеги витӀун, гьев цо хутӀарав чи дун гуродай алжаналъуве витӀизе таравила абун. Хал гьабе, диналъул вацал, гьел чагӀазулъ букӀараб бичӀчӀи, гьел чагӀазулъ букӀараб иман, жал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабиги рукӀун ругеб хӀалалъ. Цо гьелда релълъараб жо нилъерги букӀине ккола. Бищун дагьаниги Рамазан моцӀалда аскӀогӀагиха. Сират бахъун гьечӀо нилъеца. Жакъад хасго ахирал къояз Рамазаналъул гӀадамал гӀажаибго лъугьана Дагъистаналда цоцазе къимат кьезе, цоцазе нифакъ гӀунтӀизабизе. Къимат кьола къиямасеб къоялъ сират бахъараб мехалъ. ХӀакълъунго инсан, инсанасул ракӀ, байна усбугӀайни мин асабигӀи рахӀман. Инсанасул ракӀ буго Аллагьасул кӀиябго килищалда гьоркьоб. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гьеб бокьани гьадин сверизабула, бокьани додин сверизабула. Жакъад иманалда вугев гӀаксалда иман гьечӀолъиялде вачинзе рес буго, жакъад иман гьечӀого вугев исламалде вачӀинзе рес буго. Къимат кьезе гӀедегӀуге, цӀарал чӀвазе гӀедегӀуге, нилъ уммат. Хадуб нилъее Рамазаналъ тана гӀемерал дарсал. Гьел дарсазул бищун дир рекӀелъ хъутӀараб, нужер-нужерги батилин ккола дида гьеб. Бищун дие асарги гьабураб дарс буго цо дарс. Гьеб ккола Рамазан моцӀ бачӀараб лъачӀого рагӀаде щун бати. Гьеб киназго кӀалдиб буго гьеб рагӀи букӀана ахирисел хасго къояз. Исанаго гӀажаибго анин гьаб моцӀила абун. Исанаги ана гъоб, гъоркьисаги ана гъоб, цебесеб соналъги ана гъоб. ЦохӀо Рамазан моцӀги гуро гъодин унеб бугеб. Нилъер хутӀа-хутӀарал моцӀалги унел руго, лъагӀелги унеб буго, нилъер гӀумруги гъодин унеб буго. Жибго Рамазан моцӀалъ нилъер къагӀида букӀуна. Нилъеца гьадигӀанасеб кӀал ккуна, кквезе хутӀана абун хӀисаб-суалда рукӀуна нилъ. Гьеб мехалъ нилъеда гъоб дагьаб халлъула хехго араблъи. Гъобго гӀадин хехго унеб буго цогидаб нилъер моцӀалги лъагӀелалги гӀумруги. Гьеб жо буго ахирзаманалъул гӀаламатги. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Тирмизияс: «Ла такъуму ссагӀату хӀатта ятакъараба ззаману», къиямасеб къо чӀеларо заман гӀагарлъичӀого. Щиб гъо заман гӀагарлъиялъул магӀна, жинцаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баян кьолеб буго: «Фатакуну ссанату кашшагьри». ЛъагӀел букӀине буго моцӀ гӀадинаб. «Ва якуну шшагьру калжумугӀати», моцӀ букӀине буго анкь гӀадинаб. «Ва такунул жумугӀату кал явми», анкь букӀине буго къо гӀадинаб. «Ва якунул явму кассагӀати», къоги букӀине буго сагӀат гӀадинаб, сагӀатги букӀине буго кал дарамати биннар. Доб бакъвараб хер яги бакъвараб чамасдакатул тӀамах цӀа рекӀинабураб мехалъ кигӀан хехго бухӀун бахъунеб, гьедигӀанги хехго лъугӀулеб букӀине буго сагӀатги. ГӀемер рикӀкӀад гьечӀел, гьале гьал жакъа цебесеб кьерде ругел чӀахӀиял чагӀазги гӀемер-гӀемер абулеб буго жакъад къоялъ, нижер заманалъ гьадин заман хехго унеб букӀинчӀин абун, гӀемер-гӀемер жолъ регӀулел рукӀанин абун. Жакъа заман гӀедегӀун буго. Заман сагӀатги минуталги гъолго руго, баракат бахъун буго заманалдаса. Нилъер гьабулеб гӀамалги я дуниялалъул букӀа, я диналъул букӀа, нилъеха цо кӀудияб лъугьунеб жого гьечӀо. Гьеле гьеб буго бищун тӀоцебесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, дие рекӀелъ хутӀараб, рекӀелъ дие дарс тараб жо Рамазаналъ. КӀиабилеб иргаялда Рамазаналъ нилъеда щиб жо малъараб? Малъана сабру гьабизе. Сундаго аскӀо. Рамазан жибго моцӀго буго шагьру сабри, сабруялъул моцӀ. Малъана сабру гьабизе мунагьазда аскӀо. Малъана сабру гьабизе Аллагьасе гьабулеб тӀагӀаталда аскӀо. Гурого хал гьабеха. Боголил какдаса хадур рачӀун жамагӀаталде таравихӀалги ран, гьеб жо нилъеца кида ва ще кидагӀаги гьабулищ гьеб жо лъагӀелда жаниб? Нилъеца гьагъадин жакъа Рамазаналъ гӀадин тӀатӀал кӀалал кколищ лъицагӀаги? Нилъ вообще рукӀунищ киданиги рогьалил какда лъагӀелда жаниб цогӀаги нухалъ Рамазаналда гӀадин? ХӀатта доб кофе гьекъолеб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Нилъеца сабру гьабуна. Сабру гьабуна гьединго, Аллагьас нилъее хӀалалаб букӀинго цадахъ кваналеб гьекъолеб жоялда аскӀо, кӀал ккун вукӀиналъ. Гьанже щиб гьелъ нилъее нахъе тараб дарс? ЛъугӀана Рамазан моцӀ. Диналъул вацал, нилъ кколаро Рамазаналъул лагъзал. Рамазан моцӀ лъугӀанин абун, доб жо рехун тей, гьеб жо ккола цо гӀаламат нилъер кӀалал къабуллъунгутӀиялъе. Нилъедасан Рамазан моцӀ къабуллъунгутӀиялъе гьеб буго цо гӀаламат. ЛъугӀана Рамазан моцӀ. Диналъул вацал, доб Рамазан моцӀалъ гьабураб сабру, хӀалалаб тӀагӀамаб гьекъолеб жоялда аскӀоб. Гьанже Рамазан моцӀ лъугӀараб мехалъ рачӀахъали сабру гьабизе хӀарамалда аскӀоб гӀагиха. Нилъеца тӀолабго Рамазан моцӀалъ таравихӀазда хадуб бана витруялъул как. Цо-цо чагӀаз эб вообще балигӀаги букӀанищ киданиги. БукӀинчӀо, щайгурелъул гӀадат билълъун букӀинчӀо жиндир. ЛъугӀана Рамазан моцӀ, гьанже лъугӀараб мехалъ бегьуларищ гъоб частично цо-цо нухалъ гӀаги базе? ТӀубараб моцӀалъ бараб жоха. Гьединго хутӀа-хутӀараб цогидаб мисалги. Гъолгощинаб мехалъ рахун чӀун, сагӀаталде гӀагараб заман таравихӀал рана. Гьанже тӀокӀалъ таравихӀал раларо. Гъолъул бакӀалда цо хисун тагьажудниги байхъала, диналъул вац. Гъолъул бакӀалда хисун, радакь вахъиялда божи батичӀунани, боголиса хадув витруниги байха. Гурого, нилъер гьаб гӀумру унеб-унеб буго хьулазда, дун хвеларо, дун дир сахлъи буго. Цин дун гӀолохъанго вуго, гьагъадинал анищазда унеб буго. ХӀасил, аварагас хӀадисазда бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мавтул фужаат гӀемерлъизе бугин ахир заманалъ, ракӀалда гьечӀеб нагагьаб хвел, майилан хванин рагӀулеб буго. Хадуб, хириял диналъул вацал, гьаб Рамазаналъ кӀал кквейги, таравихӀал райги, хутӀараб гӀамал гьабиги, дица абилеб гьеб жо бигьаяб жо буго. Дица гуро абулеб буго, дица абулеб буго тӀехьалда бугеб жо. Гьеб буго бигьаяб жо. ЗахӀматаб жо буго гьабураб гӀамал цӀуни, цӀунизе кӀвей. Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала, цо-цо чагӀи жал Рамазан моцӀго жудеб щвечӀеб гӀадин, жал руссун рихьараб мехалъ, доб Рамазан моцӀ бачӀинегӀанго букӀараб гӀамалалде. Гьеб мехалъ гьелъ бицуна гъол чагӀазул гӀакъликълъи. Гъолъ нахъеги лъола гъозе диагноз, гьазулъ букӀараб иман буго Рамазаналъул иман, тӀокӀалъ азулъ иман гьечӀин абун. Щайгурелъул, Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا». Нуж рукӀунге гьей гӀадналда релълъун, жинца радал яхъун ккун дургъулей йукӀарай ва къоялъул ахирда жинца хвезабулеб букӀарай. Маккада йикӀун йиго цо унтарай гӀадан, гӀантай гӀадан. Радал хехго тӀаде яхъун байбихьулеб букӀун гъолъ хӀалтӀи, къасиялде щвараб заман щвараб мехалъ тӀубараб къоялъ гьабураб хӀалтӀи жинцаго хвезабулеб букӀун буго, гӀантай унтарай йукӀиналъ. Гьелъ нилъеда абулеб буго Аллагьас Къуръанда: нуж гьединал гӀантал рукӀунге, щвараб жониги нужее Рамазаналъул гӀамал буго, гьебниги хвезабугила абун. Аллагьас тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, къокъ гьабун абунани, Аллагьас Къуръанда буго бицун гьаб Рамазан моцӀалдасан бугеб аслияб мурад. Гьаниб жаниб хӀикматал гӀемерал руго, гьаниб жаниб сахлъиги буго, гьаниб жаниб цинги жакъад нилъ гӀорцӀун ругеб мехалъ, нилъ жакъад къечон гьечӀеб мехалъ, ретӀизе партал тӀаса бищизе хищун бокьараб бугеб мехалъ гьечӀел, хасго жакъад дубаса гӀебеда бугеб доб Палестиналъул халкъ, додинал чагӀаздехун гурхӀел бакки, гьебги буго цо хӀикмат. ХӀикматал гӀемерал руго, амма аслияб хӀикмат буго нилъ Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъараллъун лъугьин Рамазан моцӀ лъугӀун хадусала. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون». Ле, Аллагьасде иман лъурал гӀадамал, нужеда фарзлъун гьабуна кӀал кквезе, нужеда церехун рукӀарал умматаздаги гьеб фарзлъун гьабураб гӀадин, хадуб абулеб буго: «لعلكم تتقون». Хьул буго нужеда, нуж Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьинин, гьеб кӀал ккун хадусала абун. Аллагьасукьа хӀинкъараллъун лъугьа, диналъул вацал, мунагьазда аскӀоги, жамагӀаталда аскӀоги, мадугьаласда аскӀоги, рокъой лъадиялда аскӀоги, лъималазул хӀукъукъал цӀуниязулъги сундаго аскӀо лъугьа Аллагьасда хӀинкъараллъун. Гьеб буго кӀал кквесан букӀараб мурад. Хадубги дун эхеве щун вукӀана Рамазан бащалъараб мехалъ. Гьеб моцӀалъ мажгитазе щвараб мехалъ, дида ракӀалде ккана, машалла, исламалъул кутакилан абун. Кьабун цӀун мажгитал рогьалил какда, кьабун цӀун таравихӀазда. Гьанже гьебго заманалъ щвана базаралдеги. Дове щвараб мехалъ ракӀалде ккана, гьаниб шагьаралда кӀал ккун моцӀ бугодайила абун. Гьалдалъун дие абизе бокьараб жо. Хириял диналъул вацал, цоял гьадин руго, цоял гьадинса руго. Нилъ Аллагьасе рецц, кӀал кколезда гьоркьор ратун руго, таравихӀ ралезда гьоркьор ратун руго. Гьеб нилъер тӀокӀлъиги кколаро. Гьеб буго гӀицӀаб Аллагьасул рахӀмат. Гьелъухъ шукру гьабизе ккола Аллагьасе. То Вагьб ибну ал-Вард абулев Аллагьасул вали вукӀана, гъосда цӀехолеб буго цо нухалъ, Ражабалъул кӀал кколъул кири щибила бугеб абун, Рамазаналъул кӀал кколъул кири щибила бугеб. Жиндилъ батӀинияб гӀелму бугев чиха вукӀун, тӀехьалде ваккичӀого, балагь гьечӀого жаваб кьолев чи. Цин таравихӀ баразул кири щиб бугеб гъосда цӀехараб мехалъ, гьас данде кьуна гӀажаибаб жаваб. Гъос абулеб буго: «Нужеца дида гьикъуге кӀал ккуралъул кири, нужеца дида гьикъуге тӀаваф гьабуралъул кири, нужеца дида гьабги-гьабги гьикъуге. Нужеца дида гьикъе гьеб кӀал кквезеги, гьеб таравихӀал разеги, гьеб хӀаж гьабизеги тавфикъ дие кьурав Аллагьасда аскӀо дица щиб гьабизе кколеб? Гьедин цӀехе дида». ГьечӀищ гьаб хӀакъикъаталда? Нилъее кьуна Аллагьас, алхӀамдулиллагь, кӀал кквезеги тавфикъ, таравихӀазе хьвадизеги тавфикъ. Гьанже гьелъухъ шукру кин гьабилеб Аллагьасе? Шукру гьабилеб нилъеца доб цин цебехун бицаралда рекъон, Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал цӀуни. Рес букӀун тун, Рамазан моцӀалъ гӀадин гьабичӀонаги, заман-заманалъ суннатал кӀалал ккун, цинги заман-заманалъ дол таравихӀазул бакӀалда какал хисун ран, цоги какал, гьагъала гьаб шукру гьабулеб къагӀида. Гьеб букӀана дозул нухги. Къаси жудуе Аллагьасе гӀибадат гьабун сордо борчӀизе бажарараб мехалъ, нахъе къоялъ гъоз кӀал кколаанила шукру гьабун Аллагьасе, къаси сордо борчӀизе кӀваралъухъ. Нилъ гӀадин гуроха, сордо борчӀизе кӀванани дица сират бахъана абураб магӀнаялда. Гьанже гӀемер чагӀи рачӀун ругелъулха шагьаралдасанги, цо киналго данделъараб мехалъ, гьабизе бокьулебги букӀуна цо хитӀаб. Жиго жакъасеб гӀидалда хурхун гьечӀонанигиха. Чанго-чанго ракӀалде бачӀунеб букӀана пикру сундул бицинеб абун, ахиркъадги дир пикру буссана цо гьадинаб жоялде. Нилъер лъималазе. Жакъад лъималазул кутакалда ургъел гьабизе ккараб заман буго, хасго шагьаралда гӀебеде. ЧӀахӀиял чагӀазгицин гьабулареб, чӀахӀиял чагӀазда гьабизе ракӀалде кколареб жо гьабулеб буго жакъа нилъер лъималаз, школьниказ. Къокъ гьабун абизе бокьун буго, хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, росдал жамагӀат. Жакъад нилъеца лъималазда аскӀоб нилъехъа ккараб тохлъиялда рекъон, нилъехъа ккараб, гӀурусалъ абула пробел, нилъеца биччаралда рекъон, нилъ метер къоялъ гӀодизе руго. Чанги гӀодаралги руго. Къойидаса къойиде заман квешлъизеги буго, питнаби цӀикӀкӀизеги руго. Жакъаясан метер лъикӀаб гуреб хабар гӀемер рагӀизеги буго. Гьедин бугеб заманалъ тохлъуге лъималазда аскӀо. Нижеца нужеда гӀемер абулеб жо буго, нужер рахъалъан къваригӀараб гьечӀо щибниги. Единственный цохӀого цо, гьаб круглогодично букӀуна лъималазул мадраса. МагӀарухъги букӀуна, шагьаралдаги букӀуна, цохӀого цо каникулаз цо дагьаб гъозе отдых кьун гуреб, хутӀараб мехалъ круглогодично букӀуна, жеги-жоги нилъеца чан батӀияб жо ургъулеб гьечӀеб, лъимал гьенире привлекать гьаризе. Чан батӀияб жо гӀуцӀулеб гьечӀеб, лъимал гьенир рачӀинзе рукӀине. Цо гьеле гьелда хадуб контроль ккун те, хутӀараб нужеда абиларо. БитӀе лъимер мадрасаялде, тӀалаб гьабе мугӀалимасдасан, лъимадул цӀали кинаб бугеб. Гьеле гьеб мехалъ цо дагьал парахат рукӀинзе бегьула. Щайгурелъул, амма жакъад хал гьабунани, нилъер цо бичӀчӀи гӀаксалда бугин кколеб буго балагьараб мехалъ. Нилъее цӀикӀкӀун ургъел буго дуниялалъул. Дуниялалъул ургъел гьабизе ккараб заман гуро гьаб заман. Нилъер цебехунги абичӀищ? Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисазда рекъон, бачӀинзе буго заман, закат тӀолев чиясда ургъел ккараб, закат кьезе чи ватуларого. Ватанин ккараб мехалъ, аскӀове кьезе араб мехалъги гъос нахъ чӀвазе ругела, къваригӀун гьечӀеб жиндир бугин кигӀан бокьанигила абун. Гьеб заман тӀаде бачӀунеб буго, нилъер заман уже щун буго гьелъул байбихьи. Нижеда цӀакъ захӀмат бихьулеб букӀана сахӀалги закаталги кьолеб мехалъ, мустахӀикъав, на самом деле мустахӀикъав чи валагьизе. Гьавни мустахӀикъав ватилин абун гӀуцӀараб буго список. Ватилин абунха. ЧӀванкъотӀун пунктазда балагьараб мехалъ тӀехьазда, гьале гьадинав чиясе щола чӀванкъотӀун закатги сахӀги абун, гьединав чи цӀакъ редко вуго. Гьелъ гьаб заман гуро дуниялалъул ургъел гьабизе ккараб заман. Гьаб буго диналъул ургъел гьабизе ккараб заман. Щайгурелъул жакъаясан метер къо бачӀине буго халкъалъул иман дагьлъулеб. Нилъ исламалдасан дагь-дагьккун рикӀкӀалъулеб. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا». Гьаб байбихьуда ислам букӀана, байбихьана ислам дагьал чагӀаздалъун, ахиралдаги бакӀаризе буго дагьал чагӀазде. «وهو يأرز بين المسجدين», иман, ислам бакӀаризе буго кӀиего мажгиталда гьоркьобе. Цояб мажгит Маккаялда буго, цояб Мадинаялда буго, гьениб бакӀаризе буго ислам. Гьелъул магӀна ккола, нилъедаса хадусел наслаби дагь-дагьккун, дагь-дагьккун исламалдаса рикӀкӀалъизе рукӀин. Нилъеда кколеб буго жакъа динги биччан бугин, малъизеги рес бугин, бокьахъе информация кьезеги рес бугин. Буго, кьолебги буго. Амма гъоб цо рахъалда бахъун чӀун аскӀоб дунял бугелъулха. Дуниялалъ гуккулел руго нилъ. Гуккулел руго нилъ дуниялалъ. Нилъер мугӀалим ГӀусман хӀажияс гӀемер абулел рагӀаби руго: «РахӀаталъ толел гьечӀо Аллагьасде руссизе. РахӀаталъ толел гьечӀо нилъ Аллагьасде руссизе жакъада. Жеги тезеги гьечӀо хадуб-хадуб, рахӀат цӀикӀкӀанагӀан». Гьеле гьеб буго хъитӀа гьабизе бокьун букӀараб жо. Хириял диналъул вацал, нахъеги къабул гьабеги гьабураб лъикӀабщинаб гӀамал, кӀалги, таравихӀалги, сахӀалги, хутӀараб кинабгоги. Аллагьас зияратги къабул гьабеги киналго гъоркьа тӀаде рачӀаразулги, мажгиталде рачӀаразулги. Аллагьас хадусел Рамазан моцӀалъ кӀалал кквезеги, нилъер гӀумруги батайги, рохал дандчӀвазе хъванги батайги, нилъер гьаб диналъе эркенлъи гьадин хутӀайги, жакъад дуниялалда бугеб бусурбабазул ахӀвал-хӀал, рагъги, кьалги, питнабиги Аллагьас лъикӀалде бачайги, Дагъистаналда бугеб лъикӀаб гуреб хӀал, питна багъаризе нухал лъолел чагӀи, гьелги Аллагьас кантӀизареги. Гьеб питна тӀаде цӀалареб хӀалалъ хьвадизе халкъалъеги нилъееги Аллагьас тавфикъ кьеги. Нилъеда гьавги довги вихьулего гӀайибиявлъун. Нилъер гӀалимзабазда, нилъер церехъабазда бугьтанал лъей ва гӀурусалъ абухъе под сомнение гъол ккезари, нилъеца толеб буго гьасги досги гьабураб жойила абун, гъоб буго нилъеца гьабураб жо. Нилъеца шаргӀ цӀунунгутӀиялъул къадаралъ. Нилъеца доб ахир сордоялдаги бицана. Доб хъвалеб къалам, гъоб къалмил гъоба тӀинда бугеб цӀунцӀраялда ккола гъоб къалам жинцаго жибго хъвадарулеб жо бугин абун. Гъоб хъвалев чиясул квер бихьизе жиндир канлъи, жиндир гӀакълу цӀунцӀраялъул гӀунгутӀиялъ. Жакъа нилъедаги кколеб буго, цинги гьаб жо гьасги досги гьабулеб жо илан абун, гьаб жо буго Аллагьас гьабулеб жо. Аллагьас гьабула нилъеда лъачӀеб мехалъ рукӀинзе. Нилъеда лъачӀеб мехалъ нилъер бугеб хӀалалъе шукру гьабизе. Гьеб мехалъ раккула алги долги. الحمد لله رب العالمين.